Azul n Lmasiḥ fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin, kenwi i d-iṭṭafaren ahil-nneɣ imu nsemma Gar yiḍelli d wass-a, ayen yeɛnan amezruy n teflest tamasiḥit akked imasiḥiyen s umata di Tefriqt Ugafa. Ama di tmurt n Lezzayer, tamurt n Merruk, tamurt n Tunes neɣ Libya, n Muriṭanya, sslam n Sidi Ṛebbi fell-awen, anda ma tellam, kenwi ɣ-d-ittwalin dɣa di tmura-agi, dɣa n l'Europe, neɣ di lberr n l'Europe-agi, di Marikan, anda llan Iqbayliyen, Imaziɣen, ama d imasiḥiyen neɣ mačči d imasiḥiyen, ad wen-d-iniɣ kan azul fell-awen d aḥmayan. Ass-agi daɣen ad nkemmel amecwar-nneɣ, ad naweḍ ar s anda aɣbel i d-yekkan i wakken tamezgida neɣ tamezdayt tamasiḥit teḥbes akka, ur tqeddec ara ar zdat, ur tettbeccir ara lexbar n lxir akken n Lmasiḥ, i wakken ad d-yaɣ timura s umata. Gar-asen lexṣaṣ n uselmed n iqeddacen, yeɛni xuṣṣen iqeddacen akka daɣen, ur d-xdimen ara, ur d-heggan ara akka, axaṭer nenna-d tugdi, ayen akk yeḍran, ama d lxilaf, ama d aqehhar n tmezdayt neɣ n imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa, jebden akk iman-nsen, ɛezlen iman-nsen imasiḥiyen, dinna ur d-ffiɣen ara iqeddacen ijdiden ara yawin lexbar n lxir neɣ ara yeslemden taflest tamasiḥit i wid iqqimen ur ttwabecren ara. Ass-agi daɣen i gma-tneɣ Lyas, ak-iniɣ anṣuf yis-k a gma Lyas. Tanemmirt a gma. Tiwiḍ-aneɣ-d daɣen i leqraya-agi i uselmed umezruy n teflest n Tefriqt Ugafa. D acu ɣ-d-iwiḍ d aɛwin ass-agi a gma Lyas? Ahan, merḥba yes-wen akk wigad ɣ-d-yettwalin, wigad akk yuɣen tannumi yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ tebdiḍ tenniḍ-t-id. Akka ad nesqerdec lewqat-agi d-newwi, lewqat-agi ineggura, d acu i yessusnen tamezdayt teɣli. Nenna-d aṭas n ssebbat. Ssebba ɣef wayeg ad nehder ass-agi, d tin daɣen-nni ɣ-d-ibeggnen liḥala n lweqt-nni, ad naf belli ass-agi di tmezdayt n lweqt-nni, yella waṭas n lexṣaṣ n iqeddacen neɣ iselmaden di tmezday, neɣ umi qqaren imeksawen di tmezdayt, umi qqaren les pasteurs. Mačči di tazwara i tella, yella lexṣaṣ-agi, xaṭer ma nwala acu k-yenna Posidius-agi, Posidius i yellan d yiwen uqeddac di tmezdayt n Kalama, tin umi qqaren Galma n wass-agi. Galma. Posidius-agi-nni yenna-ak zik, mi nebda, llan sept prêtres dinna kan, di Galma, di tmezdayt-ines, yenna-ak ass-agi ur nessewṣel ad nawi ula yiwen. Di lqern-agi wis, wis xemsa. Akken di lqern wis xemsa, di taggara n lqern wis rebɛa. Ad naf daɣen tayeḍ, acu i yesweslen, neqsen, neɣ il y a une crise des vocations, meḥsub yella lexṣaṣ, les volontaires ad d-asen ad qedcen, xaṭer les laïcs i d-ikeččmen qedcen, ttuɣalen c'est des prêtres. Ad naf aṭas n ssebbat, ad naf yella uqehher, parce que ur sen-d-yeɛǧib ara mi walan akken uqehher. Yeɛni tekcem-iten tugdi, tekcem-iten lxuf-agi, ur bɣin ara ad qeddmen s annect-agi, la muc ad ttwaqehren ula d nutni. Voilà, mi daɣen-nni acu walan, acu ten-yerwin mliḥ, acu ten-yeǧǧan jebden mliḥ iman-nsen, mi akken terwi. Terwi gar ikatulikiyen irumaniyen akked idunatiyen, yerwi wawal-nsen, texleḍ, walaḍ kra, ur msefhamen ara gar-asen, ur zmiren ara ad jebden wiyaḍ dɣa. Voilà, yiwen wa yejbed akka, wa yejbed akka, llan aṭas i mu d-ikcem ccek, d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ ass-agi nekkni di tmezdayin-nneɣ, ma yella yekker-d ccwal neɣ ayen ur nemsefham ara, annect-agi mačči kan ad d-yawi ɣelluy-nneɣ, ɣellu n wigad ur nemsefham ara, yezmer ad d-yawi ɣellu n leqdic-nsen merra. Ula d wigad yebɣan ad xedmen annect-nni, ad ttwanaɣben i wakken ad xedmen. Ad d-naf daɣen-nni tamezdayt di tazwara, ur d-kecmen ara aṭas les laïcs di tazwara, xas akken nniɣ-ak llan, mi ur d-kecmen ara s waṭas. Wigad nessen banen, nessen Auréus, nessen Primat n Karṭaj, nessen daɣen-nni Alfius n Taɣast, ixeddem akked Saint Augustin, Fortunatus n Sirta, n temdint n Qsenṭina, Posidius, akka i wen-d-nniɣ, n temdint n Galma. Meḥsub d iqurray-agi imeqqranen kan i nessen. Ur d-banen ara imecṭaḥ-nni. Ur sen-fkan ara amkan akken ad d-binen, ttbanen-d kan imeqqranen. Ur sen-fkin ara confiance, akken neqqar akka daɣen, i wakken ad nesbeggen. Netta inelmaden-agi, akken i k-yenna uqeddac Bulus, i s-yenna i winnat, i uqeddac-is Timutawus, yenna-yas ayen i d-tesliḍ sɣur-i, Ula d keččini si lǧiha-k, slemd-it i yergazen nniḍen, i wigad ara twaliḍ iwulmen, akken daɣen si lǧiha-nsen ad t-slemden i wakken ad d-ffɣen d iqeddacen. Takini, imezwura ur tt-fhimen ara, balak ad k-d-iniɣ anda ur tt-fhimen ara, d acu d ssebba i d-tiniḍ ur tt-fhimen ara, ɣur-k d ayen yettwafhamen, puisque awal tenniḍ-t-id belli aqeddac Bulus yenna-t-id, ulac ur t-nefhim ara waki. Nenna-d yella kan, déjà. Ẓriɣ, akka i walaɣ nekkini ɛla ḥsab n wayen nudaɣ, ad d-afeɣ belli zik bac ad k-d-fken une responsabilité imezwura-yagi, nudreɣ-ak-ten-id ɣef iḍudan ufus, mais bac ad d-fken la responsabilité i menwala ur zmiren ara. Axaṭer ad k-inin, déjà, nekkni, balak, yella wanda nemxalaf, nekkni ki yellan s imeqqranen, ad nernu ad nessekcem wiyaḍ kan akka s lemɣawla, ad sen-nefk leqdic, ad terwi irkelli. Donc, par précaution, par mesure de précaution, s uḥader, ɣef uḥader-nsen, nnan-as: "Tixer ad nexdem nekkni. A sidi, ad nexdem, ad neɛteb akter, parce que weḥd-neɣ." Amek i k-yenna Posidius-agi, i yellan d l'évêque dagi di Kalama, yeṭṭef sebɛa les prêtres weḥd-s. D taɛkumt meqqren. Tixer ad ten-yeṭṭef netta weḥd-s, wala ad yessekcem wiyaḍ yid-s. Et encore, netta ixeddem akked Saint Augustin di lweqt-nni. Umeɛna, comme Saint Augustin yedha-d d tira, yeǧǧa-yas leqdic umi qqaren la diaconie, neɣ service de table, yeǧǧa-t i uqeddac-agi-ines Posidius, i yessexdamen les prêtres-agi, i sɣarayen, et cetera. Donc, ad d-nban belli lweqt-nni sseḥbibiren imezwura ɣef ɣef le ministère, ɣef leqdic, akka. Voilà, bac akken akka i d-iṣaḥ le ministère, ilaq-ak ad ttḥadaren, akka d-nniḍ akka, am akken ur yuɣen ara awal i wawal n Sidi Ṛebbi, yennan, akken d-nniḍ i Bulus, yenna-yas i Timuṭawus, ayen akka tlemdeḍ ar ɣur-i, slemd-it i yergazen nniḍen, ad t-ssiwḍen i wiyaḍ. Akken c'est l'histoire du flambeau, akken tmuddeḍ i wiyaḍ. Netta, akka i d-nniḍ, ilaq ad nmuqel, ad nettkel ɣef Ṛebbi, ad nettkel ɣef Ṛebbi d Lmasiḥ, i wakken d netta kan ad d-ixtiren, il va susciter, neɣ ad d-yejbed wigad ilaqen i umkan-nni, axaṭer ma neqqim akka, ad s-tiniḍ, akka i walaɣ ulac wigad ilaqen, donc nekk ad tt-iḥekmen, asmi ad d-yas lweqt anda ur tzemmreḍ ara, kullec ad yeṭṭfen amkan-ik. Ulac wi yeṭṭfen amkan-ik, yerna ad d-nernu aɣbel wis tlata, belli nutni akka i k-d-nniɣ, ils ont adopté le système monachique, iman-nsen comme des moines. Jebden daɣen encore iman-nsen, donc bac akka i d-iṣaḥ ad tqedceḍ, ilaq ad tqedceḍ gar-asen. Annect-agi kulli, ad d-naf ur d-yeǧǧi ara ad d-yefk iqeddacen s waṭas i wigad iɣran neɣ ilemden, ara yawin lexbar n lxir s imukan akk anda ur yettwabeccer ara wawal n Sidi Ṛebbi. Akid, daɣen d aɣbel ad d-tafeḍ akkaki di lɛeqliya n wat Tefriqt Ugafa, ama d wid dɣa d imasiḥiyen, d iqeddacen n tmezgida n wass-a, wid yeṭṭfen kan amkan dɣa ad qqimen d nutni kan i lebda, ttawin, ur ttaǧǧan ara wiyaḍ ad imɣuren. Mačči irkelli, mi llan aṭas gar-asen. Axaṭer tekcem daɣen di lɛeqliya, ula deg wat ddunit, ukad iṭṭfen leḥkem, ama d les présidents iqerray-agi n tmura, mi kecmen kan ar leḥkem kan, d nihni, ama ttwakksen kan, myukkasen wway-gar-asen. Ulac wa yeǧǧen si lḥeqq-is, sini ata xedmeɣ 5 snin-iw neɣ 10 snin-iw, xedmeɣ, ssawḍeɣ ayen iwalmen, tura ad t-ǧǧeɣ i wiyaḍ, imeẓyanen ad d-alin. Donc, yeqqim-d akka d lɛeqliya, ẓɣar ma la d lɛeqliya i d-ikecmen si tmezgida, neɣ d timezgida i d-iwwin lɛeqliya-agi si berra? Nekk akka i walaɣ, d timezgida, gar iɣeblan akk i d-nmuger, i d-iwwin lɛeqliya-agi, nettat timezgida bac ad tennerni, mačči akka. Ass-agi, nekkni nsemma-yas l'implantation d'église, neɣ l'essaimage, akka i t-qqaren Iṛumyen, nekkni neqqar-d anezra, neɣ n tmezdayin, timezdayin. Tjummaɛ imasiḥiyen. Ilaq iqeddacen illan i d-isbedd Ṛebbi di tmezdayt, di tmurt, berra n tmurt, ilaq di tazwara ad sɛun akka la vision-agi, neɣ tamuɣli-agi, belli ilaq ara ad qqimen kan dinna. Ilaq ad dɛun i Ṛebbi, ad ẓren i Ṛebbi, wakken ad d-issenker wigad izemren gar-asen, i wakken ad d-afen iman-nsen, formin-ten neɣ slemden-ten, xaṭer aselmed-agi, la mission, ilaq ad yili, ma akken ad d-binen wigad izemren ad qedcen. Mačči ad d-banen wigad iqedcen, umbeɛd aselmed-nsen ulac-it. Tuɣal ar din. Ad k-inin umbeɛd axxam yeččur d isɣaren, ulac wacu ara nesseḥmu. Tfehmeḍ? Ad ten-tafeḍ akk zdat-k, ḍewren-ak-d, umeɛna ad s-tiniḍ xemmet, ad k-inin ur nessin ara. Ilaq ara nekni di tmezdayin-nneɣ ad d-kkren imasiḥiyen, ad bɣun ad qedcen, Ṛebbi ibeggen-iten-id, nekni ad ten-nerr d ulac. Ad sen-nini mazal, rǧu cwiya, qqim cwiya. Am wakken-nni yuɣal, netta Ṛebbi yesbedd-it-id, kečč tebɣiḍ ad terreḍ d ulac. Xaṭer daɣen teqqim di lɛeqliya, aṭas i iqeddacen ttawin-d kan atmaten-nsen, arraw n leɛmum-nsen, la famille-nsen, neɣ lǧiran-nsen, yeɛni wigad-nni kan i ssnen yakan deg walag-nsen, ttaǧǧan widak-nni mu d-yessawel Sidi Ṛebbi s yiman-is. Wagi daɣen d aɣbel i nezmer ad t-id-naf. Aṭas n tmezgidiwin akka i qqaren leḥḥun ɣef les jantes, tfehmeḍ, ttpatinint, axaṭer ur rrin ara irgazen iwalmen deg imukan iwalmen. D netta annect-nni yettban umbeɛd tamezdayt ur tezmir ad telḥu mebɛid, xas telḥa mebɛid s liḥala-nni-ines, ur ressa ara, ur ressa ara. Ur tettak ara lfakya, meḥsub ur tettak ara lfakya, yerna ma ula d wiyaḍ ad t-walin, ad k-inin amek dihin ugiɣ ad mbawleɣ, ugiɣ ad lḥuɣ, xaṭer c'est une hiérarchie i d-xelqen. C'est-à-dire ad tkecmeḍ diacre, ad tesserviḍ, umbeɛd ad tuɣaleḍ prêtre, tzemreḍ même ad tadministriḍ les baptêmes, umbeɛd daɣen ad tawḍeḍ d win yesɣarayen, ad tesselmadeḍ, umbeɛd ad tawḍeḍ daɣen d win ay yeṭṭfen l'évêché-nni, neɣ ad txedmeḍ gar iqeddacen-nni i yeṭṭfen lḥara-nni. Twalaḍ amek? Llan kra ur wwiḍen ara même pas ad servin lmakla, neɣ ad qeɛden imekwan anda ttuɣeḍsen wiyaḍ, tfehmeḍ? Am wakken-nni nutni ur ten-ssinen ara, neɣ nutni, annect-agi irkelli, amek ara k-d-iniɣ, d lebɣi n lǧetta. Ilaq ara ad yili lebɣi n lǧetta, ilaq ad nessewṣel akken ad yaweḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi. D wagi i bɣiɣ ad kan, axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, asmi d-ixtar iqeddacen-is, iṭṭef lweqt di tẓallit, ur iruḥ ara yeddem-d kan akka, neɣ yeddem-d seg watmaten-is, neɣ umbeɛd seg ukad yessen kan, yeddem-d widak, ahat ur ten-yessin ara, ur ten-yessin ara, ur t-ssinen ara nutni, ixtar-iten-id axaṭer d wikad-nni i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, d widak-nni iqedcen, fell-asen i tbedd tmezgida, i tmezdayt. Voilà, donc d wigad-nni, nekni nesɛa, akken s-neqqar, tasarut-nneɣ, neɣ ticcert-nneɣ, gar wigad nniḍen i s-yeqqaren akka, d taẓallit, d Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ma ɣ-d-indeh, ma ɣ-d-ibeggen, ad tnadiḍ lebɣi-s. Ad nnadi lebɣi-s i wakken ad indeḥ yisem-is. D wagi akk i d aɣbel-nneɣ. Atan weɣbel-nni-nsen, atan tura nufa-t-id belli d aɣbel meqqren. Au lieu neɣ alukan deg i d-sbedden iqerra, slemden-ten, ferqen-ten, tili yewweḍ wawal-agi n Sidi Ṛebbi s imekwan anda akken ur yewwiḍ ḥedd. Ass-agi nekni ma nebɣa ad nessewṣel s imekwan anda ur yewwiḍ ara lexbar n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nili d wigad iwejden akkenni ad slemden, mačči kan d iqerra, xaṭer tura nekk ẓriɣ kra trebbuyaɛ, am akken d iqerra-nni kan i yettelmaden. Gar-asen. Ad s-tiniḍ tebdam ilindi, aseggas-agi d kunwi kan, qabel d kunwi kan, fell-awen i d-yeffeɣ unelmad-agi, neɣ aselmed-agi bezzaf. Netta ilaq, ma yelmed bu uqerru-nni, ilaq ad s-yesselmed i win yellan seddaw-as. Win yellan seddaw-as ad d-yaweḍ, ilaq ara ad iɛeṭṭel, ad d-yaweḍ lweqt anda s yiman-is ad yezmer ad yesselmed. F wayagi, aselmed-agi, anda ixuṣ, ur d-yettawi ara lfakya, ur yessewṣal ara lebɣi amenzu i d-yenǧer Lmasiḥ, d win ad twesleḍ awal-is anda ma ur t-ssinen ara. Tanemmirt a Lyas. Tesmektaḍ-iyi-d kan daɣen Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yefka lemtel-nni n zzerriɛa, anga s-yenna kul aɛeqqa ad d-ifk 100, 30, wa 30, wa d-ifk 60, wa d-ifk 100. Yeɛni waki daɣen d zzerriɛa, ula di leqdic ma nezmer ad d-nini akkaki. Ur nezmir ara neqqim kan akkenni concentré neɣ bloqué, nettwaḥbes deg yiwen kan n kra yemdanen kan i yeṭṭfen taqacuct, ad ten-neǧǧ ur d-nettṛebbi ara wid ara yilin ara yeṭṭfen akka la relève ar zdat. Yerna zemreɣ ad k-iniɣ, xas akkenni ur neǧǧi ara wiyaḍ ad kecmen, wakken ad lemden, nekni d asteqsi ad nefk i yiman-nneɣ, ahat nekni nelmed neɣ ur nelmed ara. Donc asteqsi bɣiɣ ad d-steqsiɣ, wigad i yellan d iqerra, anagar Saint Augustin, Tertullien, Cyprien, Victor Ier, akked iqeddacen imeqqranen maḍi, i ileḥḥun xeddmen les voyages à Turin, à Carthage, à Rome, neɣ à Alexandrie, anagar wigad i ileḥḥun à les séminaires, est-ce que wigad i ten-ittabaɛen deffir, lemden ayen ilaqen neɣ ur lmiden ara? Parce que mačči kul yiwen ileḥḥu. Donc, ass-agi ilaq nekni ad nelli tiwwura i uselmed-akini, i wakken ad yettwafhem di tazwara sɣur iqeddacen ara yesweslen awal-agi n Sidi Ṛebbi anda yettwassen ara. Tanemmirt-ik a Lyas, lweqt atah idhem-aneɣ-d daɣen, niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. D acu kan, nekkni ass-agi nesɛa daɣen zzher, imi nesɛa taktabt iqedsen tettwara, xaṭer deg imir-nni yella lexṣaṣ n tektabt iqedsen, la traduction, akken d-nenna usterǧem, xuṣṣen aṭas n ttawil, degmi ur yewwiḍ ara, yal yiwen ur yesɛi ara, d iqerray-agi kan i yesɛan ahat kra iftaren akka swayes i fayda qqaren, dɣa ṭṭfen kan taqacuct i yiman-nsen. Mi ass-agi, di tallit n tura, tamezdayt tajdiṭ, yeɛni, nesɛa aṭas n ttawil, xaṭer akka d-nniɣ akka taktabt iqedsen tettwaterǧem ama s teqbaylit, s tmaziɣt, s taɛrabt, ayen akk i nezmer ad nɛeddi, nezmer ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Sidi Ṛebbi, nezmer kan ad nefk ahat lfakya. Degmi ilaq ara ad nuɣal ad neɣli di leɣlaḍ imezwura-nneɣ. Akka. Tanemmirt-ik, ad sen-iniɣ tanemmirt i wid i ɣ-d-ittwalin, aql-aken twalam ad aɣ-d-tḍefrem alammi d tura, akken t-id-neqqar di tedwilt-agi-nneɣ, 15 n ddqayeq kan i tesɛa, ur nezmir ara ad d-nini kullec, yella wacu d-neqqar, yella wacu nettaǧǧa, meɛna d aɛeddi kan akka-ki i wakken amdan daɣen-nni, kenwi d-ittwalin, ad tnadim, am akka d-nenna s ttawil, ama di YouTube, di l'internet, neɣ di tektabin, i wakken ad tesmeɣrem tamussni-nwen ɣef wayen yeɛnan amezruy n Tmazɣa, amezruy n teflest di tmurt n Tmazɣa. Di leɛḍil ad nemlil di tikkelt nniḍen, di tedwilt ad d-iteddun, ad wen-ǧǧeɣ lehna d lxir n Lmasiḥ di tudert-nwen, lbaraka ad tili dima d aɛwin-nwen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.